Kuki zo singbu mitegi khutagi kanbiyu haiduna PM da serol thaduna taksinkhre pawasi pandam pawse dagi laukhatchabane laingang na sagatuna majority mitay singna kuki zo singi mathakte anti human namade anti tribal oiba lan sathaduna minority oiba phurup asibu pumu muthana bo honariba sidagi kanbiyu haiduna Kuki Organization for Human Rights kohurna Prime Minister Narendra Modi amade National Human Rights Commission NHRC da serol thaduna taksinkhre Prime Minister amadi NHRC da kohurna thaba sithi aduna mitai singbu maral siraduna hai majority mitai furupna tribal gi lambo makhoi gi khubam nungda thamduna tribal singbu makhoi gi makha da thamna bo honaduna lakle tribal miyam gi constitutional protection amadi human right po khongaw na ba thawong kaya chathari ba si handak chatharagli ba thawong asina ahan banate amadi tungda su tawragloi hainingai leite haire Prime Minister Narendra Modi amadi National Human Rights Commission da chithi aduda awang nongpok state ta chathariba hingsa gi thokdoksing report amadi news clipping kaya ama suhable chithi aduna makha taraduna hai Prime Minister amadi National Human Rights Commission na minungsi yengbiduna Manipur government amadi majority mitai na Kukizo singi mathakte ethnic cleansing chathaduna minority oidiba phurup asi pungmut muthana bo honaragliba sibo thingbiyo Mamang sahigi me ahumdagi state sponsor mitai na Kukizo phurup ki mathakta satharagliba lana si anti-human amadi anti-tribal oibada natana anti-constitutional amadi anti-national oibana apikpa phurup asibu kanbinaba akan bathabak laukhatpiyo haina su Prime Minister amadi National Human Rights Commission gi pungning singsenkhe Cyclone Dana gi safuna Manipur da su numit humni sida akan ba nong suraba yai report Pawasi Kangla Pau se dagi laukhatchabane Hauzik Bay of Bengal da humduna chaliba Cyclone Dana gi safu Manipur da su yawraktuna lakliba numit humni asida mayai oirapkan ba nong suraba yai haina Fleus Project Manipur na khangalagle Pawsi asina Fleus Project Manipur dagi fangba paw amagi matungin na hauzik Bay of Bengal da humduna chaliba Cyclone Dana gi safu na state asida numit humni chumna mayai oirapkan na nong subaga loinana Mafam kharadadi nong ka hena chubadagi ising thumbagi thokdok fawba thoklakpagi oithokpa lai haire nong suba si maruaina state asigi kha nong chup thangba saruktana khara hena thokani haina Fleus Manipur project ki maikaidagi khangalagle panba yabadi Cyclone Dana asi hauzik Bay of Bengal da humduna leiribane Bay of Bengal da leiriba depression asi ngarang numidang deep depression oiraktuna Orissa amasung West Bengal state ki samudra mapal da leiba Mafam sing tha asigi kun manga fawba mapanggal kan ba cyclone storm tholakpa yai haina IMD na predict tawribane cyclone asina India gi nongpok thangba sarukta leiriba samudra mapal singda sapu pirakani haina panare marak asida samudra mapal da leiriba West Bengal amasung Orissa state ki district singda leiriba school sing mangjong na section thawrang laukhatpa oina suti thadokhrabane loina na East Coast Railway gi apunba train shamaga marfu draga nipan hauzik oiragliba phibam asigi yenglaga cancel tawkhre amaromda Coast Guard NDRF amade SDRF sing cyclone asigi sapu phangba yaba mafam singda mikup na hum singna leiduna cyclone storm asi mayok na ba section thawrang lakhutkre haina pawasina makha tare UCO bank dagi lut tawbada senaba ma fagat khre pawasi Kangla Pau se dagi lakhatchabane Tha asigi taraga taruki nungthil pung ahumga minute mangarom tabada Kaksing Police Station gi manung sanba Kaksing Bazar da leiba khongnang mari phangba haina khangnaba mafam adu da leiba UCO bank dagi khulai paiba masa khangdaba miyoi amana lupa lakh taruk henbagi senfam lut tawkhibagi thokdok adu da senabani haiba miyoi ama ngasi fagat pangamkhre Police na fagatuna wahong pahong sathariba miyoi adugi maming Naurem Romeo sahi yangkhaiga mathoi apokpa laikhidraba Gaurahari kawe Kaksing Pazi Laikai Kaithel Masa Pareng dagini haire Pawasina hairibadi thokdok asida senariba miyoi ase Kaksing district ki Kaksing Sumak Laikai area da sathok sasin tawduna leire haibagi paw phangbadagi kupna senaraba matungda ngasi phagat pangamkhibane mahak hauji kanna wahang pahong sathari haire